His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Moni abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye. Lero ndi tsiku Lolemba la mulungu wa nambala 11 mu chaka chachipembedzo, ndipo mawu amene mpingo watipatsa kuti tiwerenge ndi kusinkhasinkha akuchokera mu 1 Mafumu mutu 21, ndime 1 mpakana 16, mawu oyamba amenewo. Ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emmanuel Fumani kuchokera ku Likulezi Catholic Boys Secondary School mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a mthenga wabwino akuchokera mu Mthenga Wabwino wa Ambuye athu Yesu Khristu monga adalembera Mateyo Woyera, mutu 5, ndime 38 kulekezera 42. Ndine Bambo Joseph Kimu. Mawu awiri amenewa amene tiwerenge tingathe kuwapatsa mutu umodzi, kunena kuti "Ndalama ikayankhula, chilungamo chimakhala chete." Ndalama ikalankhula, chilungamo chimakhala chete. Mutu umenewu tikuutenga makamaka pa mawu oyamba ochokera m'buku la Mafumu. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Mafumu. 1 Mafumu mutu 21, kuyambira ndime ya 1 kulekeza 16. Panali munthu wina wa ku Yezireeli, dzina lake Naboti. Iyeyo anali ndi munda wamphesa ku Yezireeli, pafupi ndi nyumba ya mfumu Ahabu. Tsiku lina Ahabu adawuza Naboti kuti, "Tandipatsa munda wakowo kuti ukhale dimba langa, poti uli pafupi ndi nyumba yanga. M'malo mwake ndidzakupatsa wina wabwino koposa, kapena ngati ufuna, ndidzakupatsa ndalama pa mtengo wake wa mundawo." Koma Naboti adawuza Ahabu kuti, "Ndithu, pali Chauta, sindingakupatseni cholowa cha makolo anga." Apo Ahabu adakalowa m'nyumba mwake atakwiya, msunamo uli tolo, chifukwa cha zimene Naboti wa ku Yezireeli adanena, pakuti adati, "Sindingakupatseni cholowa cha makolo anga." Motero Ahabu adakagona pa bedi pake atapenya kukhoma, osafuna ndi kudya komwe. Koma Yezebeli, mkazi wake uja, adabwera kwa iye namfunsa kuti, "Chifukwa chiyani nkhope yanu ikuoneka yosakondwa, ndipo simufuna kudya chakudya?" Ahabu adawuza mkazi wakeyo kuti, "Chifukwa chake nchakuti ine ndinakamba ndi Naboti wa ku Yezireeli ndi kumuwuza kuti andipatse munda wake wamphesawu kuti ndigule, kapena ngati afuna, ndidzamupatse munda wina m'malo mwake. Koma iye wayankha kuti, 'Sindidzakupatsani munda wanga wamphesawu.'" Apo Yezebeli, mkazi wake uja, adamufunsa kuti, "Kodi mfumu ya ku Israeli sindinu? Dzukani, kadyeni, mtima wanu usangalale." Ine ndidzakutengerani munda wamphesawo kwa Naboti wa ku Yezireeli. Tsono Yezebeli adalemba makalata dzina la Ahabu nawasindikiza ndi chidindo cha mfumu. Adatumiza makalatawo kwa akuluakulu ndi kwa atsogoleri amene ankakhala ndi Naboti mu mzinda mwake. Makalatamo adalembamo kuti, lalikani kuti anthu asale zakudya, ndipo Naboti amuyike pamalo aulemu. Mupeze anthu awiri oyipa mtima kuti adzamneneze ndi mawu akuti, iwe watemberera Mulungu ndiponso mfumu. Tsono mumutulutsire kunja, ndipo mumponye miyala kuti afe basi. Motero anthu a mumzinda mmene ankakhala Nabotiyo, akuluakulu ndi atsogoleri a mumzindamo, adachitadi monga momwe adawawuzira Yezebeli. Potsata mawu makalata omwe mkaziyo adawatumizira, anthuwo adalengeza zakusala zakudya, ndipo adamuyika Naboti pamalo aulemu. Anthu awiri aja adalowa nakhala pamaso pa Nabotiyo. Adayamba akuchita umboni pakhamu pa anthu onse kuti Nabotiyu adatemberera Mulungu ndiponso mfumu. Motero anthuwo adamutulutsira kunja kwa mzinda, namponya miyala mpaka kumupha. Pambuyo pake adatumiza mawu kwa Yezebeli akuti, Naboti uja takonza, moti wafa. Yezebeli atangomva zakuti Naboti amponya miyala ndipo wafa, adakauza Ahabu kuti, dzukani, katengeni munda wamphesa uja umene Naboti Yezireeli ankakukanizani kugula. Nabotiyo sali moyonso ayi, wafa. Ahabu atangomva kuti Naboti wafa, adanyamuka napita ku munda wamphesa wa Naboti Yezireeli, nawutenga kuti ukhale wake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mateyo. Mateyo mutu 5 ndime 38 mpaka na 42. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti, diso kulipa diso, dzino kulipa dzino. Chabwino. Koma ine ndikukuwuzani kuti munthu woyipa osalimbana naye. Ngati munthu akumenya pa tsaya la kudzanja lamanja, upereke linalonso. Munthu akakuzenga mlandu nafuna kukulanda mkanjo wako, umulole atengenso ndi mwinjiro wako omwe. Munthu akakukakamiza kuyenda naye mtunda umodzi, uyende naye mitunda iwiri. Munthu akakupempha kanthu, uzimpatsa. Ndipo munthu akafuna kubwereka kanthu kwa iwe, usamkanize. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, mawu oyamba amene tawerenga kuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 21 ndime 1:16 ndi amene atipatsa mutu umene tikufuna kuti tisinkhesinkhe Leroli kuti ndalama ikayankhula, chilungamo chimakhala chete. Ndalama ikayankhula, chilungamo chimakhala chete. Mwachidule tamva nkhani ya Naboti ndi mfumu Ahabu ndi mkazi wake mfumukazi Jezebelo. Naboti anali munthu osauka. Anali ndi munda umene makolo ake adamusiyira. Mfumu ngakhale anali ndi zinthu zambiri, anali ndi katundu wambiri, anali ndi malo ambirimbiri, sanakhutitsidwe. Anafuna kulanda munda wa Naboti. Ndi atapita, Naboti anati, "Iyayi, munda uwu anandisiyira makolo anga, sindingathe kugulitsa nkhale mutandipatsa ndalama zochuluka chotani." Koma mfumu Ahabu zimenezi zidampweteka mtima, ndipo tamva kuti anabwerera atakwiya, atapsa mtima, kulowa nyumba osalankhula ndi munthu wina aliyense, kupita kugona pa bedi kuyang'ana kukhoma, osadyanso ayi. Mpamene mkazi wake Jezebelo atadabwa anamufunsa, "Chachitika nchiyani?" Kumafotokoza kuti Naboti wandikaniza munda. Ngati timamvetsera bwino mawu oyamba amenewa, tikuona mmene mtima wa munthu umayipira, kapena mwinanso tinganene kuti tikuona kuyipa kwa mtima wa munthu amene amakhala wokonzeka kuwononga moyo wa munthu wina ncholinga choti amulande zimene iye ali nazo, amene amakhala okonzeka kupha chiongolera mtima, pa Chingerezi amati conscience, kapenanso Chichewa china amati nthumanzi, kuipha osalabada za moyo wa wina mpaka na iye apeze chimene iye akuchifuna. Ndiye tamva mapulani amene mfumukazi Jezebelo anakonza ofuna kumusangalatsa mwamuna wake mfumu Ahabu. Mapulani oyipa kwambiri. Komanso buku loyera likutiuza kuyipa kwa mayi ameneyo. Tawerenga, tsono Yezebeli adalemba makalata m'dzina la Ahabu nawasindikiza ndi chidindo cha mfumu. Kuyipa mtima kumeneko, kukhala ngati kuti makalatawo walemba ndi mfumu. Akukonza mapulani oti awononge moyo wa munthu wosalakwa, Naboti wosalakwa, munthu wosauka, munthu amene chuma chake ndi kamunda kamene koko kamene makolo ake anampatsa, anamusiyira, ndikutenga makalata ndikulemba ndikusayina ngati kuti ndi mfumu imene yasayina. Komanso kuyipa kwa mayi ameneyu tawerenganso, tamva, mupeze anthu awiri oyipa mtima kuti azamuneneze ndi mawu akuti, "Iwe watemberera Mulungu ndiponso mfumu." Tsono mumtulutsire kunja ndipo mumponye miyala kuti afe basi. Akuluakulu, kuyipa mtima kuposa pamenepo? Mfumu imasowa chiyani? Imasowa chiyani mfumu kuti mpakana munthu wosauka amene ali ndi kamunda kakang'ono ndikumkonzera chiwembu chimenechi kuti amuphe, kuti atenge kamunda kamenekoko? Apa tikuonanso kuyipa mtima kwa mayi. Ndiye tamvanso kuti anthu aja amene ndithu anapasidwa ndithu ndalama kuti awononge moyo wa Naboti ncholinga choti munda wa Naboti utengedwe, anakakonza. Ndipo timve mawu ake omvetsa chisoni. Motero anthuwo adamtulutsira kunja kwa mzinda, namponya miyala mpaka kumupha. Pambuyo pake adatumiza mawu kwa Yezebeli akuti, Naboti uja takonza moti wafa. Akuluakulu, akuluakulu, Naboti uja takonza moti wafa chifukwa cha munda. Ndalama ikayankhula, chilungamo chimakhala chete. Apapo ndalama zimalankhula, chuma chimalankhula, ndikukhala munthu wokonzeka kuononga moyo wa wina, komanso ena kukhala okonzeka kugwirizana ndi munthu amene akufuna kuononga moyo wa wina, nkumalankhula ngati kuti achita zabwino, kumanyadira zimene anena kuchita nazo manyazi, zimene anena kuchita nazo mantha. Naboti uja takonza moti wafa. Ndiye tamva akuti Yezebeli atamva zimenezi anasangalala kwambiri, ndipo anapita kwa mfumu. Ndikhulupirira kuti akunyadira kuti zimene inu ya mfumu mmalephera kuchita, ine ndachita. Ndiye tamva akuti Ahabu atangomva kuti Naboti wafa, adanyamuka napita ku munda wa mphesa wa Naboti mu Israeli, nawutenga kuti ukhale wake. Lero lino ndi anaboti angati amene ataya moyo, si chifukwa chakuti analakwa kapena anachimwa, koma chifukwa chakuti anthu ena anafuna kuti awalande zimene Mulungu anawadalitsa nazo. Inu mungoganizira, kutheka kuti inunso mukudziwa anaboti osiyanasiyana mu dziko lomwe lino la Malawi. Ndalama ikayankhula, chilungamo chimakhala chete. Muthenga wabwino, mfundo imene yakula ndi yakusabwezera choyipa. Lamulo linalipo, diso kwa diso la chipangano chakale, dzino dzino la chipangano chakale. Ambuye Yesu akubwera akuti mudamva kuti diso kwa diso, dzino kwa dzino. Ayi, ine ndifuna ndikuwuzeni kuti munthu woyipa osalimbana naye. Ndi mawu amenewo amphamvu, munthu woyipa osalimbana naye. Komanso ndifuna ndikuwuzeni kuti wina akakuchitirani choyipa, musambwezere. Koma tikaona inu ndi ine, chinthu chimene chimabwera msangamsanga mu mtima mwathu pamene wina watichitira choyipa, ndibwezere. Nthawi zina mwina kapena ife sitifuna kubwezera, koma kapena abale athu akuti mumbwezere. Ngati inu simumbwezera munthu amene, simukhalanso m'bale wathu, kapena makolo athu, mubwezere. Mpamene tsopano pakusiyana Chikhristu ndi zipembedzo zina. Pamenepotu pamene pamasiyana Chikhristu ndi zipembedzo zina, zimene wina akangomuchitira mwina choyipa, mwinanso kapena mwangozi chabe, wa gulu lawo amabwezera koposanso zimene wa gulu lawo uja wachita. Chikhristu chikutiuza kuti wina akatichitira choyipa, tisamchitire choyipa, timpempherere. Ndiye mgwazo wathu leroli Lolemba ukhale wozifunsa kuti, kodi ine ndine mmodzi mwa anaboti alero? Ndipo wozifunsa, kodi wina akandilakwira, maganizo anga amakhala amene Ambuye Yesu anandiphunzitsa? kuti ndisabwezere choyipa kwa choyipa kapena ayi? Amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akhale nanu nthawi zonse. Ndimakupatsirani kusinkhasinkha kumeneku ndine Bambo Joseph Kimu, ndipo ndikuti Chauta azitamandika nthawi zonse. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time.